Ҫул шуҫлак пулни, урамра час тӗттӗмленни руль умӗнче ларакансемшӗн яланах хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та водительсен питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Хӑш-пӗр чухне ҫул ҫинчи инкекрен опыт пысӑк пулни ҫеҫ ҫӑлса хӑварать. Халӗ вара руль умӗнче ҫамрӑксем чылаййӑн. Иртнӗ эрнере ҫеҫ республикӑра алӑ авари пулнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн правительство комиссийӗнче паян ҫулсене хӗллехи вӑхӑтра тасатса тӑрассипе тата водительсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паян Чӑваш Енре 50 шкул водительсене вӗрентсе кӑларать. Руль умне ларас текенсен шучӗ вара кунсерен ӳсет. Инспекторсем автошкулсенче вӗрентӳ пахалӑхӗ начар пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр 21 пин, кӑҫал 19 пин ҫурӑ ҫын водитель правине илнӗ. Ку вара вӗреннисенчен 67 проценчӗ ҫеҫ. Ыттисем юлашки тӗрӗслев витӗр тухаймаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех экзамена пӗрремӗш хутӗнченех ӑнӑҫлӑ тытакансем те сахалӑн. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ вӗрентӳ министерствипе пӗрле автошкулсенчи пӗлӳ пахалӑхне хак паракан организаци йӗркелесшӗн. Япӑх вӗрентекенсен лицензине туртса илме те май пулӗ. Комисси шучӗпе ыйтӑва федераци шайӗнчех татса памалла. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов ҫамрӑк водительсем пӗлсе тӑрсах ҫул-йӗр правилисене пӑснӑ тӗслӗхсем те чылаййине палӑртрӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсенче ҫынсене ирттерсе ямаҫҫӗ, руль умне ӳсӗрле лараҫҫӗ. Ак нумай пулмасть Шупашкарта пӗр ҫамрӑк хӗр машинӑна тытса чарайманнипе йывӑҫ ҫине пырса тӑрӑннӑ. Халӗ водитель больницӑра. Юнашар ларса пыракан пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул-йӗр инкекне лекнӗ пике ик уйӑх каялла водитель правине илнӗ. Ҫанталӑк начар тӑни ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулма хистет. Ҫула тирпейлесе тӑракан организацисен те хӗллехи вӑхӑтра талӑкӗпех ылмашӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.